apa? Gelap. Banyak banget. Gue sini mau ngeprank orang tua gue. Gue mau pura-pura batuk berdarah. Udah nyiapin alat-alat ini. Pertama makanan sama kecap. Gue mau ngeprank nanti. Gue bakal pura-pura batuk berdarah. Baca. Nanti apa reaksi mereka? Tonton terus channel gue ya. Udah gatal. Kita ke Tiba Rusa yuk. Ngambil nangka tak. Nangka antak. Yuk. Ngambil nangka. Sama ngambil katok. Air. Ngapain sih? Makan jangan rokok mulu. Jangan pakai celana angkut, Pak. Hah? Jangan pakai celana angkut. Hitam kan itu, Pak. Banyak banget. Gelap. Apa sih mau prank? Gak enak banget, Pak. Tadi kan ngerekam. Pahit. Keren ya? Ayo ke Cibarus ayo. Ntar apa kamu kayak gitu dia? Prank. Gimana, Mah? Bego. Wah. Wah. Jadi kok pengen panas. Gimana, Mah? Reaksinya, Mah? Aduh, panas dingin saya. Jantung gua mau copot tuh dong. Ya Allah. Pak, gimana, Pak? Pak? Ini ada apa sih? Ini apa sih? Bahan tuh kan ibu bapak kotor. Aduh. Dah segitu dulu dah. Udahnya. Lanjut nanti mau diberesin.